Pan chi'n ymgymryd y prosiect adeiladu, mae'n bwysig paratoi, a mae'n bwysig paratoi yn iawn. Dwi'n cofio pan o'n i yn yr ysgol, oedd yr athro chwaraeon wastad yn atgoffa ni, fail to prepare, prepare to fail. A dyna pam o'n i'n hyfforddi mwyn gallu gwneud y job a'r chwaraeon yn iawn. Ond mae'r un peth yn wir pan i chi yn ymwneud y prosiect adeiladu. Mae'n bwysig ymchwilio i wneud yn siŵr bod ganddo chi y deunyddiau iawn, bod chi'n siopa gwmpas i weld be yw'r llefydd gorau i gael y deunyddiau. Mae yna sawl cam i fynd trwyddo fe, ond mae'n bwysig paratoi a cynllunio yn iawn. Pan chi'n ymgymryd y gwaith adeiladu, mae'n bwysig bod chi'n defnyddio yr offer iawn a'r adnoddau iawn. Mae rhaid chi gael mathau o frics ar gyfer un math o waith, mathau arall o frics ar gyfer gwaith arall. Sa un math o bren, dau ddim tu allan, ond fysa math arall o bren yn gwneud i'r dim. Rhan o baratoi a cynllunio'n ofalus i wneud yn siŵr bod chi'n defnyddio'r adnoddau iawn yn y lle iawn. A mae'r un peth yn wir am waith yr eglwys. Mae'n bwysig bod ni'n cynllunio'n ofalus, bod ganddo ni y bobl iawn, yr adnoddau iawn i wneud y gwaith sy'n ei wneud. Wrth i chi fynd ati i adeiladu, allwch chi ddim jyst taro mewn iddi rywsut. Ond mae rhaid mynd trwy'r prosesau, mae rhaid mynd at y twrna i gael y twrna i wneud y checs i gyd. Mae rhaid chi wneud yn siŵr bod chi ddim yn adeiladu'r tŷ lle allan na lifogydd godi. Mae rhaid mynd trwy'r prosesau yma fel rhan o'r paratoi. Rhan o brosiect adeiladu ydy cynllunio'n ariannol, a mae'n bwysig bod ganddo chi gyllideb gall ar gyfer pob prosiect. Mae'n bwysig bod digon o arian wrth gefn ar gyfer y prosiect hefyd. Rhan o gynllunio yw cynllunio'n ariannol. Yn y Beibl mae Nehemeia mynd ati gynllunio yn ofalus. Yn y Beibl mae hanes amdano fe mynd o gwmpas y ddinas i weld y sefyllfa. Mae e'n hel yr adnoddau at ei gilydd ac yn hel tîm o bobl i weithio gyda fe. Oedd Nehemeia yn un oedd yn gwybod bod cynllunio yn bwysig. Felly ewch chi ati i gynllunio yn dda ar gyfer eich gwaith chi yn eich cymuned ac yn yr eglwys. Dwi'n cofio un tro, o'n i'n brysur wedi bod yn trefnu digwyddiad yn y capel. O'n i wedi trefnu bod yna bobl yn neud y te a'r coffi, bod yna siaradwr gwadd yn dod mewn, oedd popeth yn ei le. Ond oedd yna un peth o'n i wedi anghofio. O'n i'n meddwl bod rhywun arall wedi mynd â posteri o gwmpas i sôn am y digwyddiad, ac oedd nhw yn meddwl mod i wedi gwneud hynny. Oedd neb wedi gwneud hynny. Ac bod ni wedi mynd i'r drafferth o drefnu'r peth yma, doedd neb yn gwybod bod y peth yn digwydd. A nath hwnna ddangos i fi bod paratoi, pawb yn gwybod beth oedd pawb yn neud, yn allweddol bwysig. Tybed oes profiad gyda chi o daro mewn i rywbeth heb gynllunio'n iawn? Beth yw'r gwersi a'r profiadau chi wedi dysgu o'r profiad yna? Ar ôl yr holl gynllunio, oedd Nehemeia ei dyn wedi dirnad ewyllus Duw a gweld sut o'n nhw'n gallu gweithio gyda'i gilydd fel tîm i wireddu i amcanion. Gobeithio y byddwch chi wedi cael cyfle i drafod sut y gallwch chi dirnad ewyllus Duw i chi a gweld lle mae pawb yn ffitio mewn i'r tîm. Felly ewch ati nawr i ymgymryd â'r gwaith.